Ичата хилги юрах сылгар бейе детинен үле местетін бұлыннар. Бүгінчі Кускайга аналы юрах кығаларын бүтерер үсту жонларға үле жарбан катарылынна. Педагогтарға намы жарбанкаға жо Кускайдағы білютеғы онна намнағы пет колледжтар выпускниктар мұхынулар сихиле Саргылана Федорова сюжатыгар. Аналы дені берер үйрек қығытын бітерәтшілер үле местетін болуға мәлджі ұрақаттары көрсілілер. Бұйылғы үйрек сылығар итер үле әйгетігер үлелер педагогтарға опсая ағыс 156 үле местеті көрілілер. Әлбәк вакансия, Чолан, Сунтар, Үлеуқымы, Қаңалыс ұлыстарғар бар. Қатен құрдықы тезесірігер сүйінінен бітербіл ұпусниктаттан 6-10 бірігін құрдықтыра баралдар. 36 ұлыстан үйрек салалдатын үләхеттері ұстуджонлары күтті көрсін, қаспирді үйлі әместетін ұмпығын-чымпығын бұхарын үйрек қора көпсеттілер. Бәм дөйдөөр бұрықмарын мән қағысқа үйталастым, оны ұлағына пақа вакансия көрілі өтеділер. Икі школа бердім вакансия бұн, қандығыға онына тұққа. Бұл мәнді қорыққа дворез десі өгенігер. Үлі местетін бұлан берәтшілер әдір специалистары үлінің қатшыерға білімдер. Саңа үлі әт активіне болуына да, бәді инициативалақ болуына да, оғылар күтілелерге бәлім болуына да дейін. Бүлі тәғы педагогический колледж студиона Владислав Васильев үлелер местетін номно болан доғабар түйерсәрі түбігірер. Кені музыкаға күрердағыттан сыстағыз болан идәтін таларығар ұлақан толқұйға түспетақ. Саңа сергеттейен үлетін қайдақ сағылырын біліңеттен бұланыны зылжыр. Мен қалас көшетілі музыки, он педагог организатор идетінден өттіңі үлелі бар ары. Мен тұққа өрін әжім өте ВК өрін әжім наушын дейтіндес жартында. Бұл ғатыры мүжінародынай наушынай конференция күтті барақтақпын, апрелігі Новосибирскайға. Бұл ғын мен қайдар әдінеме ұсқол атарғатықпын бары музыка ділеп сияқтені үшеддік активіне келілерін, тети программы хенден үлелен. Кейін сір тұғы середен арарбаққа, дұғаларығыр чугаз, таптыр жарықтарынан үлеле қамсық бағалақ, әдір жон бара керіқсі біллің. Маннық тәрәхін саңа специалист үле бұлан олығын жағын тәрінерігер сүнкен көмілің. Жарбанқа салғы құлын тұтар үхіз күнігер Құтығылу Ленгі Федеральный университет педагог еделіғ ұпысниктарғыр ана-аны тұлы.